Bon tardi tur hende. Nos ku a bai sinta den un reunion awor ku gobernador, manera bosonan sa nos no por duna e e divulgá lokual awor a papia, pero nos a bai ku e e e prekupashon ku ta reinando awor aki den e pueblo, e situashon pasobra nos no tin un begroting i nos ta nos tabata kier pa e asuntu aki wòrdu reglá mas lihé posibel i nos ta para fuertemente ku e situashon aki no por sigui mas. Anto na kua manera, ken esnan ku ta envolví den esaki, kon nos por yega huntu, por yega un diálogo pa nos sali for di e situashon aki. Anto p'esei, awor ki nos tin ku bai bèk den nos seno, sinta huntu ku nos grupo pa nos bai bèk i tuma posishon kiko ta bai wòrdu buta riba pampel i unda e pampel aki lo tin ku bai yega. Pero lokual nos ke bisa, nos ta hopi preokupá, nos ta hopi concern pa e situashon manera ta i pa nos e no por ta keda un dia mas. Dus nos ta pushando pa e koki keda kla mas lihé posibel. Anto esei ta nos preokupashon awor aki. Dus p'esei mes nos tin ku bai bèk den nos seno, bai papia ku tur e gremio, gremio komersial i gremio sindikalnan pa nos papia, pa nos wak kon nos bai forma un paper, pa e paper kanalisá kaminda e tin ku bai. E aparato gubernamental pasobra bosnan ta representá e kantidat mas grandi di empleadonan públiko den e área di sektor públiko. Bo ta bo a kuminsá sinti efekto den aparato gubernamental tambe pa loke ta departamentonan? Wèl wak, lokual mi por bisa bo awor aki i manera mi a duna un deklarashon kaba, nos ta expect fin di yüni awor aki, fin di yüli, trahadónan kobra nan salario, oke. Anto e momento ku esei no ta e kaso, anto esei ta bira un otro ball game. Pero tanten ku esei no ta e kaso, nos ta pidiendo, anto p'esei nos ta urgiendo awor aki, p'esei nos ta papia ku gobernador awor ei, pasobra nos ta wak e situashon aki e no ta mehorando, e ta empeorando. Anto pa e situashon aki wòrdu reglá na mesa mas lihé posibel, pa asina por trese stabilidat i trankilidat bèk na Aruba, pa asina tur hende por keda un tiki mas rustig. Pasobra awor aki e situashon a kuminsá bai un tiki fe man pasobra niun hende sa kiko ta bai pasa i sierto momento e bai binnan aki ta trese ku e públiko ta un tiki e komunidat ta un tiki inketo pasobra nan no ta wak un final na e kos aki. Anto p'esei nos komo gremio komersial i gremio sindikal ta pusha pa e situashon aki termina mas lihé posibel pasobra nos ta biba na Aruba, Aruba ta un pais y nos mester vence dor di tur e problemanan aki. Dus awor aki nos no ta bay tira culpa ken tin fout y ken no tin fout, awor aki tin un situacion na mesa y nos tin cu bay handle como hende grandi. Anto esey ta e posicion cu nos ta tumando awor aki. Danki señor.